pandai bapipatah ko, tapi nyo tuka. Kalau basuo datuak-datuak nan elok tu, Pak, aia janiah sayaknyo randai, jalan raya titisan batu, batamu cadiak jo nan pandai, paham banyak manjadi satu. Iyo kan? A nan ka nyo buek manuruik alua jo patuik. A kini banyak datuak nyo baliakan papatah ko, nama urang ko nan patuik ka di alua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم، خاتم النبيين وسيد المرسلين. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون والمسلمات، قال الله تعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. Surga Adnen, masuk ke dalamnya orang-orang saleh yang berakhlak mulia, dari bapak-bapak mereka, pasangan hidup mereka, anak-anak dan cucu-cucu mereka. Setelah mereka tinggal di dalam surga Adnen itu, malaikat masuk ke setiap pintunya. Lantas malaikat itu mengucapkan salam, "Salamun alaikum bima sabartum, fa ni'ma uqbaddar." Selamatlah engkau, wahai keluarga besar yang masuk surga ini. Bersenang-senanglah engkau di dalam. Engkau mendapatkan ini karena akhlakmu mulia dan engkau sabar menerima segala musibah yang didatangkan Allah selama engkau hidup. Jadi, ndak sorang jo urang kurang aja masuak sarugo. Jadi, urang nan ka isi sarugo tu adalah orang yang sabar dan berakhlak baik. Ah, pantunnyo tadi, Ngku. Nan kuriak kundi, nan merah sago, nan baiak budi, nan indah baso. Nah, jadi kira-kira judul kajian kita malam ini, kalau ingin masuk surga dengan ucapan selamat dari malaikat, maka kita jadikanlah akhlak kita Akhlakul karimah, garis miring, akhlakul mahmudah. Akhlak yang mulia dan akhlak yang terpuji. Bapak-bapak, ibu-ibu, satiok nagari bara dapek bantuan dari pusat, ciek wali nagari. Bara, Pak Wali? 1 miliar. Ha. Dek pitih 1 miliar tu, buliah hati-hati anak ambo nan jadi wali ko. Lah banyak wali nagari masuak tansi. Nyo ambiak pitih tu untuak inyo, ndak untuak nagari. Alai rancak akhlak urang macam tu? Ndak. Sadangkan kito disuruah dek Allah mandoa, "Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an." Ya Allah, aku mohon kepada Engkau agar diberi aku ilmu yang bermanfaat. Wa rizqan halalan thayyiba, dan rezeki yang baik serta halal. Wa amalan mutaqabbala, dan amal yang Engkau terima. Kaum muslimin, kalau kito kama ka pai, bapak ibu, anak ko nan mudo-mudo, kito ka mancaliak bantuak awak dalam camin. Iya kan? Dicaliak bantuak dalam camin tu kama awak ka pai. Saat itu bacalah doa mengenai akhlak. Apa doanya? "Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi." Ya Allah, sebagaimana Engkau telah menjadikan bentukku baik, dan jadikan pula akhlakku baik. Jan lupo baco itu tiok bagaco. Ya kan? Jan itu-itu sajo. Baco doa tu, lain tarang ibu tu. Supayo bantuak awak nan rancak tu dihiasi jo akhlak nan mulia. Ya kan? Bantuak gagah, awak cantik, ya kan? Tapi akhlak buruak. Kok dapek awak sarupo ayam itam nah. Ayam itam di dalam samak, bulunyo itam, taluanyo banyak. Dek banyak talua ayam tu lah, mangkonyo buek dek urang ustaz teh talua. Ya kan? Sabab ayam tu tiok sudah batalua, nyo imbauan. Lah sudah ayam batalua, kecek, "Ustaz, ustaz, ustaz." Danga lah dek ko. "Ustaz, ustaz, ustaz." Asa batalua ayam batino, nyo imbau ustaz. Ah, keceknyo tu, kok talua den lah kalua, buekan ustaz tu teh talua, jan aia putiah ka aia putiah sajo. Rupo urang batu tanyo, alun bakilek lah bakalam, bulan lah sangkap 30, balun diliek lah nyo makan, raso lah tibo dalam tubuah. Takilek ikan dalam aia, ikan takilek jalo tibo, lah tantu jantan batinonyo. Sabalun ustaz ko bapantun, kito buek teh talua sajo. Mudah-mudahan ibu-ibu nan mangocok talua ko masuak sarugo. Kalau urang lapau masuak sarugo. Ayam nan batalua ko masuak sarugo. Amin. Lai sehat jo apak-apak, ibu-ibu? Mangko tarangkek tangan nan duo, tasusun jari nan 10, tatunam lutuik ka bumi, maanta salam dengan tambah. Kabake sagalo niniak mamak nan gadang basa batuah, andeko pangulu adaik, arih budiman tak batisiah, iyo pari dalam tuntutan, kapado baliau ambo aturkan titah. Niniak mamak pamenan alua, nan baulek bakatunggang, nan barantiang badahan rampak, badaun barimbun di adaik, babuah kato nan bana. Mudah-mudahan Angku Datuak, niniak mamak sehat walafiat. A kuncinyo niniak mamak ko bisa sehat, Ustaz? Jan dijua jo sawah. Nah, tu kan. Pasti niniak mamak tu sehat. Ko tanah pusako dijuai. Sakik-sakik niniak mamak tu. Karano nyo sumpahi dek kamana? Ado dek bantuak tanyo ko niniak mamak manjuai tanah. Kalau ado, mati sajo lah. Kalau banyak kan, oh. Minum malu tadi. Kito doakan alim ulama, khatib, imam, bila maulana. Beliau yang bertugas di masjid ini untuk mencerdaskan umat Islam. Baliau nan basuduah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat. Kok duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Mudah-mudahan niniak mamak kito, jo alim ulama kito, cadiak pandai kito, sehat wal. Kemudian kami doakan jo bundo kanduang limpapeh rumah nan gadang. Ubek jariah palarai damam, sidingin tapa di kapalo, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Ambang puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan. Kok lapa kami tampek mintak nasi, kok auih tampek minum aia. Ambo mohon maaf, ibu-ibu tadi lah batanak, tapi ambo indak bisa makan. Bab itu, paruik kanyang bana. Kalau makan lo ambo tadi, makonyo sasak angok mangaji, karano ambo lah gaek. Bialah teh tandua tu sajo. Ya kan? Agiah maaf ambo yo, Bu. Nan lah mamasak, sabananyo nan ka dijamu makan tu kan ustaz kan. Ah, urang-urang nan lain ko salodang tabao di upiah sajo. Tapi ustaz tu bana nan tak naiak ka rumah. Maafkan ambo karano paruik kanyang bana. Bab itu, tadi urang Pauah Sangik, ah, tu ndak tangguang sambanyo, kuenyo itu pulo. Ya kan? Nah. Ado tadi godok, Pak, dari ubi Parancis, nyo agiah saka di dalam. Ondeh, abih di ambo ampek. Awak ka kanyang paruik. Ya kan? Ibu-ibu lah payah batanak, maafkan ambo yo, Bu. Mudah-mudahan jadi pahalo di Ibu sadonyo. Amin. Nan kami sayangi anak kami generasi muda, kutiko kalian ka lahia nak, kami mandoa kasadonyo. Doa dianta aia mato lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang ka tabuak, pintak buliah kandak balaku, ananda lahia ka dunia ko. A doa kami, guno cubadak diladangkan ka ganti baladang lado, guno nak bujang jo nak gadih kami gadangkan ka pangganti badan kok tuo. Mudah-mudahan cucu-cucu ambo, anak-anak remaja, berotak cerdas, berpikiran positif, hindarkan diri dari narkoba, hindarkan diri dari minuman keras, jauhi LGBT, dan jauhi sodomi. Kalau kalian lah karajo, babini sajo. Ya kan? Kalau LGBT tu pabilo ka baranak? Karano laki-laki samo laki-laki jatuh cinta. Dan itu dosanya besar dari zina. Tapi kalau LGBT ndak ado. Ah, LGBT tu, Pak Ustaz, laki gapuak, bini tinggi. Itu LGBT bukannya. Tapi kalau LGBT, lesbian, gay, biseksual, transgender. Ya, itu pekerjaan yang di luar pri kemanusiaan. Samaso Nabi Lut, umatnya merata pekerjaannya itu, maka negerinya diluluhlantakkan oleh Allah. Termasuk yang kena itu istri beliau. Kenapa? Dia yang menjadi agen LGBT. Jadi, ndak sadonyo istri Nabi tu elok doh, Bu. Untuak a sampai itu dijadian Allah tu, Ustaz? Pauji Nabi. Tantu urang banyak maupek ka Nabi ko, awaknyo ajak jo dek Nabi ko itu, ko itu, ko itu. Sadang bininyo se ndak tapatuah dek nyo. Dia memberikan pelajaran kepada istrinya itu, tapi istrinya yang tidak dapat betul. Jadi, kalau ado istri ustad tadanga dek ibu, ustad ma sajo, lari bini ustad tu jo laki-laki lain, jan ustadnyo nan disalahan, bininyo tu nan tak beres akhlaknyo. Atau ado anak ustad terlibat narkoba, sadangkan anak Nabi Adam nyo bunuah adiaknyo. Sia nan mambunuah adiak tu? Qabil. Sia adiak nan nyo bunuah? Habil. Iya kan? Jadi, yang dengki pertama setelah makhluk ini diturunkan ke muka bumi, iblis. Ka sia nyo dengki? Ka Nabi Adam. Dengki kedua siapa? Manusia. Siapa? Qabil. Dengkinya hanya karena perempuan. Dibunuhnyo adiaknyo. Iya kan? Nah. Urang nan jadi caleg, ado ndak caleg nan datang? Partainyo balain, nyo ndak badunsanak. Bisa sajo dangki mandangki, Pak, kalau akhlaknyo ndak elok. Tapi kalau akhlaknyo elok, ya kan, dia akan melakukan perlombaan-perlombaan itu dengan sehat dan akhlak mulia. Sabalun ambo ka Kacamatan Naka Biluru ko, Pak, ambo sabalun tu ka Situjuah. Situjuah Banda Dalam, Situjuah Gadang, Situjuah Batu. Iya kan? Itu ado foto-foto baliho caleg ko, anaknyo cabiak dek urang jo pisau. Itu dangki namonyo. Walaupun ndak sanang awak jo partai itu, kalau bagak, urang tu cari dak balihonyo dicabiak. Urang tu ancam jo pisau. Manga balihonyo dicabiak? Ibo, baliho caleg tu, Pak, ndak samo jo baliho ustad tu. Apo bedanyo? Ustad tu urang musajik se mambuek baliho tu. Iyo kan? Ndak ado kalua pitih ustad tu. Kuliah ka Biluru, banyak foto ambo sampai ka Pamasangik tadi. Ndak ado ciek juo ambo kalua pitih tu. Ah, caleg ko, Pak, ado pitihnyo nan indak cukuik tu. Ha, baliho ko nyo cetak sakian pitihnyo. Nyo bali lo papan-papan lai jo kasau untuak tonggaknyo. Nyo upah lo mamasang. Kalau akhlak awak baiak, Pak, ndak dicabiak doh. Kan ado kadang-kadang kancang angin, rabah baliho tu. Iyo kan? Tolong tagakan baliak, walaupun partai tu ndak katuju doh. Tagakan baliak, kabek rancak-rancak. Atu urang barakhlak mulia tu. Iyo kan? Sabab ambo caliak, caleg-caleg ko sangat sopan, manarik ati masyarakat, Pak. Tangannyo nyo itu. Inyo senyum. Lai sampai ati, yo, Pak, balihonyo tu rabah ka muko, asa manungkuik nyo galak tu. Ado tolong managakan baliak. Itu akhlak yang mulia. Urang nan mancabiak jo pisau tadi, akhlakul mazmumah, akhlak yang tercela. Ibu, bapak, akhlak sia nan ka ditiru, Ustaz? Akhlak rasul-rasul jo nabi, nah. Itu barek tu mah, Pak Ustaz. Nabi itu kan dibimbing oleh Allah. Sadangkan awak iduik di dunia ko antaro bisikan malaikat jo bisikan iblis. Sedangkan Nabi tidak mempan bisikan iblis kepadanya. Baa kecek awak ka maniru akhlak Nabi tu. Bacurito ambo ciek, ah. Jan lalok dah. Ado namonyo panglima perang di Irak, Damaskus. Nama beliau Sultan Salahuddin Al-Ayyubi. Terjadilah perang dengan orang kafir, dengan tentara salib yang dipimpin oleh negara Inggris. Panglimanya bernama Panglima Richard. Ya kan? Jadi, di dalam peperangan itu, anak buah Sultan Salahuddin Al-Ayyubi Nyo agiah ujuang panah ko racun. Tanpa melapor kepada komandannya. Maka dia bidiklah Panglima Richard tadi, tapek kanai di lihianyo. Sebentar tubuhnya menghijau dan napasnya sesak karena pengaruh racun. Dibawa ke rumah sakit, lah sapakan di rumah sakit, ndak ado ansuran. Datanglah Sultan Salahuddin Al-Ayyubi ke rumah sakit tu. Katonyo kepada kepala rumah sakit, "Benarkah di sini Panglima Richard dirawat?" "Iya, dia kena anak panah beracun." "Bagaimana?" "Belum ada ansuran." Angoknyo lah ciek-ciek. "Pak, ambo dengan pengobatan alternatif, diagiah dek Tuhan ambo kapandaian. Insya Allah, kapandaian ko lah banyak ambo cuboan, diizinkan dek Allah, bisa racun itu keluar dan dia disembuhkan Allah kembali. Buliah ambo marawatnyo?" Urang rumah sakit ko ndak tahu doh Sultan Salahuddin Al. "Anda siapa?" "Ambo musuahnyo, Pak. Inyo panglima perang kafir, saya panglima perang Islam. Bagaimana kami akan percaya bahwa Anda akan mengobati musuh? Mungkin saja nanti Anda membunuhnya." Iya. Nah, dibuek surek, ditekan ateh nan itam di ateh nan putiah, kok tajadi apo-apo, biko masuak ambo ka pansi, Pak. Ambo ikhlas mancubo maubek inyo. Jadi, dokter ini antara percaya tidak percaya. Kalau nyo sadar beko, nampak wajah anda dinyo, Pak, ambo pakai, apo, topeng. Kan ado topeng dibuek urang maliang kini, samo jo wajah bantuaknyo. Tapi dia topeng, samo jo kulik lah. Hanyo rawat. Taruihnyo Salahuddin tu salat tahajud, salat duha, salat hajat, didoakannya, "Ya Allah, Panglima Richard musuh saya ini, dia kena korban ketidakadilan dari anak buah saya. Anak buah saya itu sudah saya beri tindakan disiplin, diturunkan pangkatnya, dan kemudian dia tidak boleh berperang selama 10 tahun. Dia berdoa terus kepada Allah, sembuh Panglima Richard tu, sehat nyo baliak. Dek panglima perang namonyo, Bapak, tu lah sehat tu basemangatnyo. Nyo taruih ka kompinyo, nyo imbau anak buah. Mari kita ke Irak, Damaskus, kito cancang Salahuddin Al-Ayyubi. Jo bulu-bulunyo ndak kito tinggaan. Nah, nyo iriang di tentara. Dalam perjalanan batamu urang. Kama Panglima? Ambo ka mancancang tubuah Salahuddin Al-Ayyubi. Panglima, kembalilah Panglima ke rumah sakit dulu sebelum Panglima pergi ke sana. Tanyakan ke orang rumah sakit siapa yang mengobat penyakit Anda. Alai lunak satinyo, baliak ka rumah sakit. Tanyo, benarkah Salahuddin Al-Ayyubi yang mengobati saya? Iyo, kecek urang rumah sakit. Langsuang tulangnyo lunglai dan dia ndak masuak akanyo doh musuah ka maubek. Nyo pai jo ka tampek Salahuddin tu, tapi ndak untuak parang lai. Iya kan? Dia tertunduk di sana minta maaf. Sudah sembuh Panglima Richard, alah. Terima kasih. Saya tak menyangka akhlak orang Islam seperti ini. Acu itu akhlak orang Islam tu alah. Iko ado urang Islam karajo ka sawah ka ladang, ya, kabia-kabia jo tanah urang tu. Baparaweh jo tanah awak. Ado ndak ditanyo tu seperti itu? mananam tanaman sinan nyo, bara hasilnyo. Tanah tu nyo jujuang dek bakawak nanti sampai ka bawah. Sakatidiang se manjujuang tanah, patah lihia awak. Jadi masih banyak di kampuang-kampuang, labiah-labiah di kampuang ambo di Baso, akhlak urang nan tak elok. Jalan umum nyo paga, Pak. Nyo cakak jo urang sabalah. Ah, jalan ko lah ado sabalun ambo lahia dulu. Hanyo paga tu. Jalan umum dipagar. Orang yang beragama Islam masih banyak akhlaknya rusak. Akhirullah Salahuddin Al-Ayyubi tu. Apa kata Salahuddin dengan ramah tamah, sudah nyo jamu makan minum? "Saya sangat tahu, Panglima Richard. Anda sangat bernafsu membunuh saya. Karena saya komandonya umat Islam. Sekarang karena Anda telah sembuh, mari kita duel one by one. Tidak melibatkan tentara ini. Kok capek engkau beko, ambo mati. Kok ambo lihai, engkau meninggal." Lai amuah Salahuddin? Lai amuah nyo? Lai amuah nyo? Banyak se ibu-ibu jawab lah. Urang nan lah maubek awak ampia mati kanai racun lai. Pado itu musuah gadang awak. Kalau amuah jo awak malawan baliak, tandanya kita yang tidak beres. Jadi hati manusia ini dibolak-balik oleh Allah. Salahuddin, maafkan saya. Maafkan saya, Salahuddin. Kita bersahabat. Walaupun saya tidak masuk agama. Aco itulah, kalau urang berakhlak baik, musuah barubah jadi kawan. Nah, di sini pentingnya akhlak ini. Nah, itulah pantun beliau tadi. Realisasikan, jan dibaco sajo. Urang awak tu kan banyak pandai bapipatah ko, tapi nyo tuka. Kalau basuo datuak-datuak nan elok tu, Pak, aia janiah sayaknyo randai, jalan raya titisan batu, batamu cadiak jo nan pandai, paham banyak manjadi satu. Iya kan? A nan ka nyo buek manuruik alua jo patuik. Ah, kini banyak datuak nyo baliakan papatah tu, nama urang ko nan patuik ka dialua. Nyo caliak-caliak tu, ako bisa dialua. Ini orang tidak berakhlak baik. Nah, ado adiak Panglima Richard ko gadih, namonyo Putri Irene. Iya kan? Ah, keceknyo ka abang ko, "Bang, elok akhlak urang Islam tu, ya Allah. Aturannyo abang ka nyo bunuah sudah tu, abang tak badayo lai. Kanai panah baracun. Tapi uda nyo ubek, abang nyo ubek, Bang, ambo ka masuak Islam jo, Bang. Dan sekaligus saya akan masuk pesantren yang dipimpin oleh Salahuddin Al-Ayyubi. Silakan. Silakan kamu masuk Islam, abang alun lai." Pindahlah nyo dari Inggris ka Irak. Dulu Irak tu namonyo Babilonia. Ndak durian gadang lah. Durian gadang di bawah awak, tapi ndak ciek jo durian batamu tu. Nan kato baliau tu, musimnyo alun, Ustaz. Nanti malah musim durian, kami telepon Ustaz. Tapi durian gadang tu, kato baliau, dek gadangnyo durian ko, 1.700 urang tabuek dalam durian tu. 1.700 jiwa. Itu jorong tu nagari. Nagari. Ambo sabuikan juo, kalau lai ndak lupo, ambo nagari di aka badulu, tadi ambo catat. Nagari Pauah Sangik, Nagari Suayan, Nagari Sariak Laweh. Batu Ampa nagarinyo? Nagari Batu Ampa, Nagari Koto Koto Tangah, nagari Sungai Cubadak, yo. Oh, Sungai Cubadak, nagari Koto Tangah tu. Jorong itu. Ah, jadi, angka peluru bara tu nagarinyo? Tujuah. Nah. Kaum muslimin, bapak-bapak, ciek-ciek musajik rato-rato ciek nagari ko lah ambo tampuak. Tapi ndak sado musajik tu. Di nagari nan tujuah tu, sajak 2 bulan nan lalu, mulai dari Sungai Cubadak, tu lah ambo tampuak mangaji. Tadi ujuangnyo di nagari Pauah Sangik. Akhirnyo babaliak lo ka Jorong Batu Tanyuah, nagari Koto Tangah. Bu, ruponyo Putri Irene tu utaknyo utak minyak, Pak. Baitu diangekan lansuang jalang. Anu utak, Pak, utak talua diangekan baku. Sebentar dia sudah menyerap pelajaran-pelajaran agama Islam dan dia sudah pandai ilmu qawaid, hadis, mustalah hadis, tafsir, ilmu tafsir, mantiq, balaghah. Nyo kuasai. Ah, kecek induak Panglima Richard tu, Richard. Caliak adiak ang ka Irak tu lah. Ambo paretongan kini umuanyo lah 19. Dicaliak roman lah sadang, dipandang tubuah lah patuik. Lah patuik inyo bajunjuangan. Tanyoan ka inyo, kalau inyo ado pilihan, sasuai ruwai jo buku, saukua batuang ka janjang, kito pajadi se piliahannyo, karano nan ka mamakai inyo. Itu nan ka ibu tiru. Ya kan? Ado anak pilihannyo lain, lain agamonyo. Ya kan? Lain salat. Nah, restui salat. Ndak katuju di den nan ka laki kau tu, tu. Nyo, inyo nan ka laki dari ibu tu. Banyak je urang kini. Kalau kamu tidak patuh kepada saya, kamu akan nikah dengan pacarmu, bapatah batu malah kito, baputuih rotan malah awak, bakukuak ayam batino, putiah gagak nan itam, babaliak den ka paruik induak den, ndak ka den izinan kau. Itu urang gaek kareh ati tu. Ambo limo anak ambo, Bu, ndak ado ambo mancari minantu. Lah nyo bao sajo. Alhamdulillah, Allah manolong pulo. Anak ambo padusi baduo, Pak. Ado kecek nan laki-laki tu, ya, ambo ka mananti ka anak ayah, ya. Lai sumbayang tu. Lai, ya. Sia urang gaya, tanyo tu. Kaduo-duonyo minantu ambo tu, Pak. Suami anak ambo nan padusi, anak ambo nan gadang padusi, nan nomor bonsu, nomor limo, Pak, padusi, di tangah tigo laki-laki. Ndak sorang juo minantu ambo tu nan parokok. Gadang ati ambo. Tapi anak ambo nan laki-laki parokok katigonyo. Nah, minantu ambo tak. Atau ndak ado ambo mancari. Ambo kato tu, alah panek bana, alah panek bana. Nan bonsu nan lain, nan lain. Nyo kuliah maambiak S2, S2 bahaso Inggris. Datang nyo baduo-duo ka rumah baliak. Nyo kos ma anak ambo ko? Ya. Kok didahuluan se kami wisuda baju merah, baa nyo. Nanti wisuda baju itam se. Ndak salasai nak kuliah. Indak. Kami batamu jo salah cando dipandang urang. Tapi kalau lah nikah kami lah, anyo mintak. Ambo pakai jo induaknyo, andak baa tu doh. Buliah, rantak panyudahi tanun, kilek panyudahi ujan, rantak galanggang nan ka usai, anak awak ko sorang nyo, si bonsu ndak baradiak lai, sabuang salapeh ari patang. Ha, diparadiak lah. Anggapan nyo salasai S2 tu, kutiko nyo bajalan lah merdeko, sadang pabrik gadang tu bawisuda. Jadi, ndak ado urang mahalangi. Kita kaya, haruskah dapat minantu kaya, kok dapek rancak. Iya, tapi kok indak dapek, di awak kayo, minantu ko dituntun jo anak, kok dibaliannyo toko, disuruah manggaleh, tu itu marak bareh ka cupak namonyo. Bareh ka cupak tu iko ka ditanak jadi nasi, nasi ka anak kanduang awak mah. Ai, ko urang awak ko ditanyo, antah ado urang jo itu, kalau lai kayo minantu Sutan Palindih, kalau lah bansaik Sutan Midili. Iko mintuo ndak salasai tu. Jadi, pisang nan ka ditueh nan condong. Jan pisang tagak luruih ditueh. Nan condong, nan karabak. Tibo Panglima Richard di Irak, iyo, Bang. Amak jo apa bapasan, kamu ini kan udah besar, udah gede. Jadi amak lah ingin baminantu. Kalau engkau ada pilihan, orang tua kita ndak akan melarang. Tapi kalau engkau ndak ada pilihan, orang tua kita akan mencarikan jodoh. Abih itu, itu sakecek Putri Irene. Tu basah tubuah namonyo. Nyo malu ka mecek, sabab nyo padusi. Nyo bayia se babisiak ka uda, nyo cabiak urang sabalik tu. Ndak ado urang babisiak. Ado kanai ati ka Salahuddin tu, anjing. Kasihan nyo kanai ati ka Panglima Perang Salahuddin Al-Ayyubi tadi. Kenapa dia tertarik? Bukan karena kaya, bukan karena bangsawan, karena Salahuddin Al-Ayyubi mempunyai akhlak yang mulia, yang karimah. Awak maso kini ko kan banyak bapak-bapak tagoda jo urang kayo, kan? Kiro bini lah tujuah. Iyo kan? Ha. Nyo sakali sabulan babini, umuanyo iyo tujuah, sapo baru 24, tapi bininyo lah tujuah. Urang umua 24 tu kan ndak jaleh bantuaknyo, bantuak bujangnyo. Ambo jadi ustad dulu, Bu, umua 30. Kalau mangaji jauah tu, ambo banyak urang tanyo, "Alah barumah tanggo, Ustaz?" Dek awak mudo nampaknyo. Kalau kini, lah bara urang cucu, Ustaz? Cek. Nyo tanyo. Ndak ado urang mananyo ambo kini, "Alah barumah tanggo, Ustaz?" Ndak ado. Karano lah jadi kakek. Ndak mungkin urang batanyo, "Apakah Ustaz sudah nikah?" Ma anak ambo nan jadi imam ni. Kalau iko ko, picayo jo urang bisa nyo lah baranak, tigo nyo, tapi wajahnyo model iko lah. Iyo kan? "Alah nikah, Ustaz?" "Alun," cek. Picayo jo urang. Tapi kalau urang model iko, ndak picayo urang tu lah. "Alah nikah?" "Alun," cek. Galak tu tak. Iko bujang lah talampau. Ko iyo nah alun ni. Nyo wajah awak tu mambaokan awak mudo atau gadih. Jadi, nyo lamarlah Sutan Salahuddin ko dek Panglima Richard untuak sumandonyo, setelah dia laporkan kepada orang tuanya. Nyo lamar jo bahaso Inggris. Ah, bahaso Inggris tu nan tadapek di den. Dipindah se ka bahaso Batu Tanyuang. Ah, nan kecek Panglima Richard ko malamar Salahuddin untuak laki adiaknyo. Badantuang badia dalam kabun, di dakek Lurah Sigumanti. Kanai lah ruso panjang bulu, badia nan duo satuangan. Sungguah baragak sampai alun, baniaik iyo dalam ati, sajak di bulan nan lah lalu, kini lah baru ambo sampaikan. Salahuddin, adikku Putri Irine, muridmu jatuh hati kepadamu. Mau tak kamu mendampingi adik saya menjadi istrimu? Ah, kecek Sultan Salahuddin. Jo bahaso Arab. Iyo kan? Ndak lah dapek dek ambo. Iya kan? Baa baso Minangnyo, si kikih tabang maraung, ingkok di rantiang batang durian, manangih buruang patah sayok, mancaliak bungo balarangan. Oh, jo sindirannyo batua. Indak balarang bungo ko doh, Salahuddin. Malah adikku jatuh hati kepadamu, terimalah ini. Ah, kecek Sultan Salahuddin. Ditabang batang cumangko, diawah dengan baliuang, basi nan datang dari apa, kapak panabang patah tigo. Asa karakok dahulunyo, dek jurai gagang manuju junjuang, niaik nak jadi siriah bana, cinto lah lamo ka carano. Kalau urang Minang pasti paham pantun ambo tu. Tapi kalau si Akang, paniang nyo mamikia tu aja. Jadi, siriah bana tu dari asalnyo, dari karakok, kalau diagiah junjuang, nyo jadi siriah. Siriah tu lah masak, cinto ka carano. Baitu, batamu jo pinang, batamu jo gambia, batamu jo sadak. Kalau lah batamu siriah, pinang, gambia, sadak, kunyah awak sirah atau putiah? Sirah. Ndak paralu pakai lipstik lai. Jo gigi-gigi sirah. Ah, nikahlah Putri Irene ko jo Sultan Salahuddin. Dampaknya apa? Inggris menjadi beragama Islam dengan usia yang cukup lama, 1000 tahun. Jadi, di Inggris itu pernah bercokol Islam 1000 tahun. Ah, sudah tu hilang Islam baliak. Kini mulai baliak. Ado di kota London tu, Pak, tu kejadian kini tu, dilarang dek pemerintah kafir ko, ndak buliah pakai musajik tu lai. Dilarang azan sagalo macam, lah nyo tingga di umat Islam, Pak. Tapi Presiden Inggris tu, tiok Perdana Menterinyo, tiok lalu ka musajik tu, tadanga nyo urang azan. Nyo caliak ka dalam, urang ndak ado. Ya kan? Akhirnya diberi kelonggaran pegawai-pegawainya untuk pakai jilbab. Lah mulai nyo dapek hidayah tu. Kan nyo ndak buliah urang padusi bajilbab sinan. Sajak mandanga suaro azan di musajik tingga tu, diizinkan. Dan kembali telah mulai orang-orang Barat itu sekarang masuk Islam. Ambo tanggal 22, Pak, ka pai ka Sydney. Dari tanggal 22 sampai tanggal 28, visanyo lah kalua. Iya kan? Saya diundang ngaji, kemudian di hari pertama ikut Pak Gubernur dan Menteri Pariwisata. Mana? Meresmikan musajik urang Minang, nan asalnyo dari gereja, lah ditinggaan dek urang Kristen, dibali dek urang Islam, direhab jadi masjid. Itu nan ka diresmikan dek Gubernur Sumatera Barat. Jadi, akhlak nan baiak tu dampaknyo ndak tangguang-tangguang. Bara lamonyo Inggris Islam? 1000 tahun. Merembes ke Spanyol. Kalau ibu pai ke Spanyol, ah, pasti basobok di ibu sinan, gareja bantuak musajik. Sabab dulu musajik sinan, ilang Islam, dikalahkan oleh Ratu Isabella dalam Perang Salib. Ilang Islam di sinan. Maka masjid dijadikan gereja. Akhirnya lah tabaliak, lah baliak gereja jadi, jadinyo paganti-gantian Allah. Kalau kita tidak membenahi diri kita dan anak-anak kita di negara yang banyak beragama Islam ini, bisa-bisa Islam hilang di Indonesia. Ambo lah mancaliak gejala itu, Pak. Urang mati, ambo tulak-tulak mancabiak kapan. Itu karajo urang Siak, Mas. Padahal itu fardu kifayah, ndak karajo urang Siak tu. Abih urang Siak tu dijapuik ka Pakanbaru, lah pabilo mayik ka dikubua. Maka harus ada training memandikan mayat. Iya kan? Nah, kini banyak urang awak tu karajo urang Siak macam. Itu fardu kifayah bagi seluruh orang muslim. Jadi akhlak tu ndak tangguang-tangguang. Bu, salamo ko ibu mandanga, atau ibu nan pernah di pesantren, Allah tu lah namonyo. Kan banyak lo namonyo, 99 mah. Di antaranyo apa disebut orang Allah ini? Khaliq. Apa itu Khaliq? Pencipta. Kalau awak, awak namonyo manusia iyo tu. Tapi yang berkaitan dengan Khaliq tadi, apa nama manusia? Makhluk. Jan ragu-ragu lo manjawab tu. Jawab sajolah. Ibu nan di pesantren pasti tahu. Khalik, pencipta, makhluk yang diciptakan. Antara Khalik dengan makhluk itu samo jo duo titiak dihubungan dek satu garis. Ambo sekolah dulu di Sungai Beringin Panampuang tu, ndak Sungai Beringin Payakumbuah. Tu namo sekolahnyo Madrasah Islam Asriah. Itulah sekolah pesantren satu-satunya yang mempelajari pelajaran SMP sampai SMA. 6 tahun. Jadi pelajaran barek sinan. Kitab dipelajari sadonyo. Pelajaran SMP jo SMA dipelajari. Ambo sampai ruruik abu ambo, Pak. Baitu, utak ambo manangah sajo. Ndak pintar. Ah, kalau pelajaran lah ilmu ukur, ambo lah lalok sajo, samo jo ibu danga kaji ko. Lah ampek ari ustaz ko ndak pulang-pulang, babelok di aka peluru. Lah tibo nyo siko, nan biaso dalam HP sajo. Awak lalok, lai tarati ka tu. Kalau nampak je, ambo nan lalok, lai ambo baco assalamualaikum sajo. Payah mangaji sajo, ambo jamaah lah. Lalok, jan lalok sajo lah. Baa mangko tahu sajo, ustaz, ambo di ateh ko duduak. Nampak dek ambo nan ma nan lalok. Tapi ndak baa jo, urang Minang ko santiang manyambia, Pak. Sambia badiam, nasi masak. Sambia bakayuah, biduak ilia. Sambia manuai, bilalang dapek. Sambia mandanga kaji, mato lah lalok. Kaji dapek, kantuak lapeh. Mudah-mudahan cako itulah, lah. Walaupun mato tapiciang, nan kaji lai tadanga. Lai kan? Alhamdulillah, masuak sarugo lah jamaah Musajik Ar-Rahman. Amin. Baa mangko ustaz doa nan kami masuak sarugo? Kito kan bersaudara. Ibu lah mandoa pulo tadi. Guru kito ko membuat, mari kita doakan ustaz ini sehat badannyo, panjang umurnyo. Asa banyak ko ibu mandoa. Amin, kecek nan lain. Atau kalau mati ustaz ko lai. Kalau usianyo lah patuik mati mah. Lah 71. Jadi kalau ado ibu, suami ibu sagaek ambo ko, lah 71 umurnyo, matinyo, jadi tangih juo pariak tu lah, nai. Memang urang lah patuik mati juo tu mah. Lai sehat, Ibu? Mudah-mudahan sehat selalu. Apak-apak itu pulo. Kalau ibu senang sehat, apak ndak sehat ekonominyo, baa awak balanjo. Ya Allah, sehatkanlah suami saya, baik fisiknya, maupun imannya, maupun finansialnya, ya Allah. Anak kami tigo gadih, ciek kuliah, ciek SMP, ciek SMA. Berilah kami rezeki yang halal, ya Allah, agar anak-anak kami sempurna pendidikannya. Iya tak? Jadi, ilmu ukur tu, Bu, walaupun ndak masuak dek ambo palajaran itu, tapi ado nan takana dek ambo kini, Pak. Ado juo gunonyo ambo baraja, walaupun di rapor 5 sirah. Kalau lah baraja ilmu ukur tu, lah ujian, lah manarimo rapor, tulisannyo limo sirah. Tapi kalau fikih, usul fikih, nahu saraf, hadis, mustalah hadis, tu tagak talingo ambo baraja. Atau kau nak jadi insinyur, insinyur ambo mungkin jadi ustad. Ustad tu tahu apa artinya? Baik. Kalau ustaz tu guru artinya. Tapi kalau ustad, untuang sayuik tapi dapek. Tu kependekan tu. Ustad, untuang sayuik tapi dapek. Lah salamo ko ambo mangaji, Pak, ndak ado kayo doh, Pak. Ndak ado kayo. Ah, tu cocok nah namonyo ustad, untuang sayuik tapi dapek. Kalau di Baso, ndak ado urang nyabuik ustad tu, sutek sajo. Bukan puang boleh teh, Pak. Nah, jadi sutek lagi ni. Jadi, di dalam ilmu ukur itu, ada dua titik, titik yang satu dengan titik yang lain. Begini, semakin mendekat titik yang satu ini kepada yang ini, garisnya bertambah lurus atau bertambah bengkok? Ko nyo jaraknyo, ah, mandakek, mandakeknyo nyo tu, lah dakeknyo. Batambah luruih garisnyo, tambah bengkok? Tambah luruih. Jadi artinya, kalau kita makhluk selalu mendekati Allah dengan ibadah, dengan prestasi ibadah, maka kita akan semakin lurus perjalanan hidup kita. Kita akan dibimbing menempuh jalan ini sesuai dengan yang kita baca dalam surat Al-Fatihah, "Ihdinas siratal mustaqim." Sabanta ko nan lalu tu apo, Pak? Katidiang infak. Ah, batanyo baca tu, sabalun salasai katidiang ko jalan. Nan ma nan lalu tadi isi baliak ko, kaja katidiang ko. Apo bedanyo sadakah jo infak? Sajak ambo mulai mangaji tadi, apak jo ibu lah banyak basadakah ka ambo. Sadakah, sadakah galak. Manantuan apak jo ibu suko, tersenyum melihat saya. Itulah sadakah. Tapi kalau infak tu harus diisi kotak tu. Jan galak sajo kotak tu, lalu kotak tu di muko urang. Ndak isinyo. Isi ni. Ado urang pura-pura lalok kutiko kotak balalu. Alah talampau kotak tu, hanyo caliak sajo di suduik mato tu, hanyo jago lo dia. Iko urang sampilik kanyang. Urang sampilik ko, jo bini-bininyo bongih. Jadi urang lain, di ma Ustaz tahu? Mau batanyo ka urang Piaman. Jan galak sajo kotak tu isi. Nan ketek-ketek ko ndak ado pitih di kiamat tu, yo. Nan gadang ko jan sampai ndak maisi. Ha, tu bacaliak tu dah, mah. Nan ketek ko lah, jo agiah di amak tu, jo isi kotak. Iyo kan? Nyo agiah 2000 lah tu nyo. Tapi bawa cek, ndak lo pakai udang tu. Jo, kecek ambo ka urang Piaman. Iyo, a ciri-ciri urang sampilik tu, Jo. Ari ujan, payuang jo kapik. WE takaja, onda nyo irik. Kok ka makan gulai ayam, nyo dabiah ayam sakik. Akhirnyo nyo usia dek bini lalok di musajik. Tapi kalau ado urang lalok di musajik ko, tando diusia bini. Tapi ndak garin tu. Ndak garin. Orang kikir. Kikir itu kalau di baso kikir. Nah, kikir tu lain tahu, Pak. Ado basi bulek sapanjang ko kasek. Urang lain nyo gosok sampai licin, nan inyo jan rusak. Ah, tu kikir. Jan ditiru sifat itu. Lah sampai ka tidiang tadi ko lakang. Jan pura-pura lalok dah. Isi. Oh, lah tibo siko. Dia ada pitih 100 ribu. Alhamdulillah. Pokoknyo awak ikut berpartisipasi. Karena semuanya harus pakai dana. Atau mangko ibu-ibu lagu kasidah, "Ya dana, ya dana, ya dana, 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 ya dana, ya dana, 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 hai dana, dana, dana." Ya kan? Paralu dana. Ka balaki, paralu dana. Ka babini, paralu dana. Untuak jadi caleg, paralu dana. Sabab ampek T kok ka jadi caleg tu. Nan ma T nan ampek tu? Nan partamo tokoh, nan kaduo tageh, nan katigo takah. Kalau baliang bantuak jo sato nyo. Ado jo gagahnyo saketek nyo. Atau nan tarakhir, toke. Harus ado, ndak panyogok doh, pambuek baliho, biaya kampanye, pambali baju kaus. Untuak manarik urang masajik, dibali lapiak gado buluang, diantaan ka Masajik Ar-Rahman. Ko wakaf kami caleg. Kironyo nyo ndak tapiliah di siko, hanyo japuik lo lapiak ko ni. Ah, masalah. Itu tidak ikhlas. Bu, buliah ambo tanyo ciek? Lai. Lai yo, Bu? Ibu kalau mancari ambo dari dakek, ini tu andak di HP lah. Manuruik pandangan Ibu, kalau ambo sato mancalon jadi presiden, lai takah? Lai? Hah? Lai ndak? Ndak, ndak takah. Ambo indak lo mancalon doh. Baa mangko baitu, bini ndak ado. Ado kawan ndak babini, lah gaek lo, mancalon nyo lah. Jadi sabuikan namonyo ani. Jadi jamaah pun tak sanang kalau ustaznyo sato mancalek. Pak Zainuddin MZ dulu kan pernah ditinggal jamaah sabanta karano mambangun Partai Bintang Reformasi. Jadi, dek jamaah banyak ko, nyo mamohon supayo ustaz ko tatap jadi ustaz, tidak terkait dengan caleg. Jadi, jawaban ibu tapek nah tadi. Lai takah jadi presiden? Indak. Nan paliang tak takah tu, sia nan ka jadi ibu negara? Ya kan? Isteri lah mati 3 tahun 4 bulan. Kok ka diganti umua 71 ko, nyo manganduang awak lah mati. Ya kan? Kemari, Ben. Aduh, tu. Kalau babini ado nan agak mudo tu bisa manganduang, kan? Bisa. Ha. Alun sampai 7 bulan kanduangan lai, ah, mati. Alah jadi anak yatim sajo nak ka dalam paruik. Ya kan? Jadi makhluk tadi, kalau semakin mendekat kepada Khalik, dekat dia, maka akan timbullah di tengah akhlak. Makhluk berhubungan dengan Khalik, hasilnya akhlak. Urang Barat manyabuik moral. Tapi akhlak lebih tinggi dari moral. Kenapa begitu? Orang berakhlak pasti bermoral. Orang bermoral belum tentu berakhlak. Kalau kita caliak akhlak urang Spanyol tu, ado namonyo Miko Kamal. Dia ini pengacara ini. Jadi diundang orang dalam latihan kerja ke Spanyol. Nan sipaik manusia kan palupo. Tinggalah tasnyo di tampek umum, tas ketek, Pak. Tapi pitih banyak di dalam, sekitar 4 miliar. Kok banyak ka bawah kan banyak tu. Iya kan? Atau tu cameh nyo pitih tu deh. Batanyo nyo ka urang, "Kama awak malapor?" "Ka polisi," cek. "Ndak, ndak ka polisi lapor lagi," cek urang tu. "Pai se ka tampek titipan, Pak. Urang siko kalau mandapek, a sajo nan dapek dinyo di jalan, di tampek ramai, atau nyo agiahan ka tukang penitipan barang dapek. Beko di tampek penitipan tu sia nan datang, ya kan, mamintak, hanyo mintak siaponyo. Ah, ciri-ciri barang tu awak dari ma, apo tando-tandonyo." Lah labiah 3 jam tasnyo tu ilang, pai ka penitipan barang. Ya kan? Nyo agiahan dek urang. Urang awak tu, kalau agak banyak tu pitih urang dapek di jalan, ndak kabua nyo maagiahan tu. Ya kan? Ha, tu. Awak tu bermoral, tapi ndak berakhlak. Kenapa ndak berakhlak? Dia ndak menyembah Allah. Akhlak yang tinggi itu dia perbudak dirinya untuk Allah. Walaupun secara lahiriah urang tu elok, ndak amuah maambiak barang urang, tapi nyo tatap badoso karano ndak mengabdi kepada Allah. Nah, urang awak banyak nan mengabdi kepada Allah, tapi akhlaknyo ndak berubah sampai ka pejabat. Iyo, Pak, lah banyak pejabat ko nan korupsi. Baa mambayianyo di akhirat nanti tu. Kalau ambo maambiak pitih angku, Pak, Aliau sajo mancari di akhirat minta maaf. Tapi kalau pejabat maambiak pitih rakyat, di ma rakyat tu di akhirat ka dicari nanti? Ya. Ah, kalau di Tiongkok kan negara komunis tu, Pak. Kalau ado pejabatnyo korupsi, potong kapalo. Sabalum dipotong kapalo tu, bajalan dulu ka tangah kota pakai rantai, disuruah urang rami mancaliak, "Inilah dia pejabat yang korup, sebentar lagi kepalanya akan dipancung." Kalau urang Arab mancilok, potong tangan. Ah, di Indonesia anehnyo, potong tahanan. Jadi undang-undang di Indonesia ko, undang hukum, samo jo jariang lawak. Apak den caliak sarang lawak? Untuak a inyo sarang tu? Untuak mancari makanan. Sudah nyo buek sarang tu, inyo disuduik saduduak. Lalu rangik tasangkuik, lalu langau tasangkuik. Tapi kalau lalu kumbang lah. Putuih jariang lawak tu jo lawak-lawak tu jo lalah. Lawak ko lari kan. Acu itu undang-undang hukum di nagari awak tu. Samo jo banang lawak, nan ketek tasangkuik, nan gadang lapeh. Nah, jadi supayo ado parubahan, apak bapikia sudah siang ka apak piliah. Lain kadang apak tu. Sansaro rakyat inyo tu. Batanyo ambo ka apak, buliah cek, ka apak lah lai. Rangik mamakan darah awak, kapindiang mamakan darah awak juo. Tapi kapindiang dipiciak tu, ah, busuak darah, rangik indak? Lai tahu apak sababnyo? Jan aniang sajo, jawab lah. Kalau kecek ndak tahu, den tarang sajo. Den tarang sajo lah, yo. Kalau rangik mangko ndak busuak darahnyo, Pak, nyo mintak ka awak tu malalui talingo awak. Eng. Basonyo itu sajo. Eng. Dari Setawardi, yo, awak nak nyawik lah. Den badan den kaciak ka nampak dek Uda, makan den saketeknyo, den ndak gadang paruik sarupo Uda lah. Agiah darah Uda saketek, yo. Anyo gigik, awak ampek kali gigik, Pak, nyo tabang. Atu mangko darahnyo ndak busuak, nyo mintak dulu. Kalau kapindiang, Pak, kan acok di kurisi rotan, di rumah papan. Iyo kan? Ama sanda awak, langsuang sajo gigik, Pak. Dah, dia minta-minta. Dicaliak dah, dia lari ka dalam lift. Ah, jadi urang-urang korupsi ko kalau ndak tobat jo, Pak, abau ka piniang ko dia kira gitu. Hati-hati, anak. Jan sampai lo wali nagari Koto Tangah masuak tansi dek pitih samiliar tu. Lah banyak. Ado kawan ambo samo karajo, urang Kayu Tanam. Ah, nyo minta dek urang jadi wali nagari setelah pensiun. Ah, masuak tansi. Maka pengabdian kita jadinya tidak punya nilai. Awak muko diambiak urang karano lah menghadapi beberapa birokrasi di kantor selama bekerja 30 tahun lebih. Tu picayo urang. Ya kan? Jadi apa yang rusak itu urang korupsi itu? Akhlak. Bu, kalau mangaji ambo sajam lai, lai amuah jo mandanga? Di ambo tak talok. Ambo sambuang saketek lai, yo. Sabab ambo ka pai ka Malaysia. Sudah ambo sambuang saketek lai, tu ambo minta izin lai ka Padang. Cuma sabalun ambo sambuang, ambo batanyo ciek tu. Buliah? Ado ndak jamaah nan datang di Masajik Ar-Rahman ko, nan baru nikah tadi pagi? Ndak ado, ndak? Nikah lah lamo sajo. Kalau ado, Pak Ustaz, buliah pulang. Baa mangko buliah pulang, ambo baco hadis Nabi, "An-nikahu sunnati." Nikah tu sunnah ambo. "Faman raghiba an sunnati falaisa minni." Siapa yang tidak cinta dan membenci sunnahku, dia tidak umatku. Partamo, urang nan dibenci Nabi tu urang tak mau nikah. Nan kaduo, urang manahan-nahan urang sudah nikah. Inyo kamari tadi magrib, sabab dapek kaba nyo pangajian sudah magrib. Nan nyo dapek kaba tu sudah magrib. Kiro sudah magrib, jamaah dibawa makan dulu sabagian. Iyo kan? Akhirnyo mangaji sudah Isya. Kini inyo lah nak pulang. Sabab bajanji jo suaminyo pulang beko sasudah pangajian Isya. Ako lah nyo danga lo kaji ari lah 9.30. Ako lah batal janji jo suaminyo, suaminyo lah rindu. Lah itu sajo. Aduh, nyo pulang bini dia lah. Tak sababnyo nyo pulang, nyo malu ka kalua pangajian alun sudah. Ha, kini ambo agiah kesempatan, kalau ado, buliah pulang. Ndak ado, ndak? Sia nan kalua beko sabalun ambo sudah mangaji, walaupun nyo wali jorong, kito sorai baru nikah. Ibu bapak yang terhormat, tadi ayat kita baca tu surat Ar-Ra'd. Ar-Ra'd tu petir. Bahaso awaknyo di Minang, patuih. Patuih tu ndak asiang dek awak di Minang. Pertama, kalau patuih menggelegar, ado raso arok dan ado raso takuik. Aroknyo, ari lah lamo paneh. Kalau patuih tungga, ari insya Allah hujan. Tapi awak cameh. Karena ada orang yang disambar petir, takajuik awak. Jadi, patuih itu mendatangkan harapan dan kecemasan. Tapi, kalau dipantun Malin Deman, jo Magek Manandin, ah, tu jadi pantun deh. Guruah patuih panunggu limbek, pandan tajamua di subarang. Walaupun 700 dicari ubek, pacar batamu mangko sanang. Jadi, nyo sanangnyo ndak jo ubek doh, batamu pacar. Kenapa ada surat petir? Mengingatkan kita bahwa petir itu merupakan harapan dan juga peringatan. Manusia tu akan cemas. Lebih-lebih kalau patuih tungga, takajuik urang. Nah, tapi bisuak caliaklah, akan ada namanya oleh orang sekarang. Ndak takana den buek namo, tapi namo lamonyo cendawan. Cendawan patuih. Nah, tu tumbuahnyo di tanah. Kalau ari patuih, tumbuah cendawan. Ah, namonyo kini. Ah, jamur, ya. Itulah dicari bibitnyo kan. Nah, jamur. Cendawan tu kamek dari gulai ayam. Nan cendawan patuih tu. Ah, di dalam surat patuih tadi, tadi lah ambo baco ayatnyo, awak ka mulai mangaji, "Jannatu adnin yadkhulunaha." Ado nanti awak di sarugo tu sakaluarga masuak sarugo. Bapaknya, jodohnya, bisa suami, bisa istri, anak cucunya. Dipersekusi dek urang kafir seluruh dunia. Kalau sudah sampai 100 tahun, akan dibangkitkan oleh Allah mujahid-mujahid baru di negara-negara yang banyak beragama Islam. Mudah-mudahan di Indonesia tu, di ambo lah nampak mujahid baru nan ka bangkik tu. Di ambo lah nampak? Alah. Alhamdulillah, kalau indak tu lah pakak nan tarimo. Ya. Jadi, kesabaran. Kama awak baguru saba tu, Ustaz? Tentu nan paliang utamo jadi guru Nabi. Nabi tu dek sabanyo diberi gelar ulul azmi, orang yang bersangatan sabarnya. Buliah dibantah, buliah. Deh, Nabi tu ndak tatiru dek awak tu doh, Ustaz. Ndak tatiru, ndak lah. Kito tiru sesaba paku, pakih. Ibu-ibu di Batu Tanyuah tu ado ndak manggulai pakih? Jo a campua? Kadang-kadang jo udang, kadang-kadang jo ikan teri. Tapi hati-hati, abuak ndak nampak dalam paku tu. Paku tu tanaman nan paliang saba. Baa sabanyo? Adopun paku atau pakih tamasuak suku banso rumpuik, sajak dulu di Minangkabau paku takato jadi sayua. Indak sajo di kampuang awak, sampai ka Jawa, ka Makassar, ka Ambon, ka Kalimantan, taruih ka Brunei Darussalam, populer katupek gulai paku, lontong Piaman namonyo sinan. Paliang lamak dicampua jariang, serak-serakan udang bariang, asamnyo asam balimbiang, bungo sambuang konconyo bana. Dipauah sangik namonyo kincuang. Sambuang tu. Siko ah. Ayo kincuang tu. Dibaso umbuik. Jadi baso daerah ko harus dipelajari sadonyo. Kida awak bisa salah sangko. Babeda-beda. Ado sayuanyo paik, suatu daerah namonyo dinyo pario, daerah lain kambeh. Nyo itu nyo tu nyo. Pario agak panjang, kambeh agak singkek. Inyo itu kaduo. Paliang lamak dicampua jariang, serak-serakan udang bariang, asamnyo asam balimbiang, bungo sambuang konconyo bana. Kok nak tahu jo lamak paku, cubolah ulang mangenan, lah masiak mangkonyo sero. Tapi saketek nan maibo, manuruik pitua Angku Dokter, paku indak manganduang gizi, sanasib bana jo cubadak, manganyang indak bavitamin. Jadi awak kalau lah asam urek, jan dimakan jo gulai paku. Rematik, jan dimakan jo gulai. Tapi walau paku tu ndak bavitamin, ado nan ka ditiru. Apa? Kesabarannya. Urang Piaman manyabuik struggle for life. Tu baso Piaman. Yakin, gigiah, picayo diri, sabar. Bu, Pak, kacang bonci, kacang panjang, kacang kedele, suburnyo di ma? Di tanah itam. Bahagia lo pupuak kan? Tapi kalau paku ndak. Ndak dapek di tanah itam, di tanah sirah jadi juo, di salek batu inyo Karim, di puncak karambia tumbuah subur. Lai ka jadi di atok rumah bagonjong ijuak. Tumbuah paku sinan. Walau manjadi pangambara iduiknyo indak manyeso, makannyo mancari sarang. Makannyo mancari sorang, pantang manggaduah urang lain. Satantang gagah jo gigiah, caliaklah pajuangannyo. Walau dialang dirintangi, baluka maambek paneh, angin pun ndak dapek lalu, dek ulah angkuah kayu gadang. Inyo bisa batahan iduik di bawah bayangan kasombongan. Baru kapatang kanai sabik, pagi cako dilanyok kabau, siang diempok kayu mati, sainggo punah tingga tunggua. Pagi bisuak tuneh mancogok, sapakan lah rimbun pulo. Paneh batahun ndak ka baa, diparun alun ka abih, antah kok urek nan tacabuik, salagi rumpun ndak binaso, nan paku bapantang mati. Kalau sasaba tu, Bapak, ndak ka carai laki bini tu, walaupun iduik bansaik. Dah, bukan maojeknyo, di dapek pitih 30 ribu sari ko nyo, nan lain abih pambali minyak. Nah, kalau orangnya sabar istrinya, Bang, Adinda akan tetap sabar. Walaupun baju satu kering di badan, pagi makan sore tiada, asalkan abang tetap cinta kepada saya, biarlah kita makan nasi uduk saja. Tapi kalau padusi ndak saba, kalau ndak ka batalua ayam, ang dah bakiro ulang aja. Nan siko jo ngangkang, ya, anu ka dinarok dah. Jadi orang yang sabar, orang berakhlak baik. Kalau semuanya sekeluarga dia sabar, masuk surga. Surga Adnen. Diucapkan salam oleh malaikat. Mudah-mudahan urang Batu Tanyuah dapat ucapan seperti itu dari mereka. Amin, ya rabbal alamin. Itulah tambahan dari janji ambo tadi. Sabanyak nan ambo sampaikan, kok tagoyang bungo sadang kambang, talantak putiak sadang lakek, talendo buah sadang masak, ambo mohon maaf ka apak-apak, ibu-ibu, pemuka masyarakat semuanya. Anakku wali nagari, wali jorong, berhati-hatilah dalam bertugas. Harapan orang kampung kita ini tertumpu kepada ananda. Mudah-mudahan kampung kita ini bertambah baik dan kita hadapi baralek gadang baisuak ko 14 Februari dengan tenang, aman, dan tidak ada kita yang bermusuhan walaupun berbeda pilihan. Kita jaga keamanan di kampung kita ini. Suai? Takbir! Allahu Akbar. Takbir! Allahu Akbar. Takbir! Allahu Akbar. Maafkan ambo lahia batin, yo, Bu. Yo, Pak. Kok lai iduik jo awak sasuai jadwal, kito batamu baliak. Kalau dak ado, ambo datang lah, itu tando lah mati mah. Doa se, Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Tapi kalau ado urang maimbau kito doa anak akikah, aja nak Allahummaghfir lahu tu baco. Ya, kadang-kadang urang dak katantuan baco doa, dak sasuai doa dibaco tu di kajadian. Iya kan? Kalau jadi maaf, Bapak. Bapantun apo ciek ni? Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ambo ka masuak, sinan lo ambo ka kalua. Lapehlah ambo jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Kok ado si jarum patah, jan disimpan di dalam piti. Kok ado kato ambo nan salah, jan disimpan dalam ati. Parilah gadang paidah, pamaaf gadang pahalo. Mudah-mudahan kita diberi pahala yang besar oleh Allah dengan saling memaafkan. Amin. Amin. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.